Arkadaşlar bugün sizler birlikte Brookhaven'da arkadaş bulup bir şeyler yapacağız ya da okul RP gibi bir şeyler yapacağız. Ben dedim ki biri dedi ki Ark olacak dedim, ben dedim. Ne yazıyor orada? No restoranda RP işçi de aranıyor, çaktırmayın. No 23 sanırım. Bu muydu? Evet 23. Nazar fırın. Bir dakika. Şuradan. Cupcake. Cupcake olabilir. Cupcake. Cupcake. Geçin oturun dedim. Ben de oturayım. Şöyle yap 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 yap. Alın. Bir tane. Kaç? Böyle kaç? Tamam. Tamam gittik. Ben bir iki dakika kapatacağım, bir dakika. Yani durduracağım. Geldim arkadaşlar. Şunun avatarı ne güzel ya. Benim avatara bak bir de. Ben de bir avatar yapayım. Hatta metroda yapayım direkt. Ha, tamam. Mavi mi yapsak? Bluey yazalım. Güzel ya. Gayet güzel. Ya abicim dur. Heh. Bu da güzelmiş. Ama siyah yapalım bir. Black yazalım. Black. Bazen bir ayar oluyor arkadaşlar. Yarım yazıyorum bazen. Oo, bir şey diyeyim mi? Bu daha güzel. Şimdi üstte mavi yaz. Bluey. Bak bu da güzelmiş.
Ay ben bunu niye aldım üstüme? Ha, bu güzelmiş. Aa, olmuş da. Beyaz değilmiş. Bu ne? 222. O zaman ne alırız? Like yazsak yok olmaz. Bence altındakini çıkarayım. Şey olsun. Ne olabilir? Evet. Ne? Oo, güzelmiş. Öyle kıyafet güzel ya. Baksana böyle kıyafeti ilk defa görüyorum. Bu ne? Hı, ne? Bununki bu. Bu iyi ya. Böyle. Of şuna bak. Bu ne? Aa bak bu da iyiymiş. Şunu koyalım. Böyle iyiymiş ya. İyi almış mı? Bakayım bu. Da iyi. Ah, kankam bana troll yapıyordu bununla. Neler bakalım neler varmış. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir çünkü annem de konuşuyor. Of şuna bak. Ama almayacağım. Bakalım ne var. Bu. Bu güzelmiş güzelmiş. Bunu alalım. Bu. Yok. Mendil. Ay çok kötü fırtına var ya.
Kesin yukarılarda bayağı şey var. Neyse. Bu ne? Beyaz. Yok. Ne? Bu da aynı. Ne? Tamam, böyle iyi ya. Sizce nasıl böyle? Ben direkt niye reset atmıyorum? Oo, ne oldu? Yazalım şöyle. Abla. Benim. Allah. Böyle şöyle bir. Heh, böyle bir mavi ev. Sizce avatar nasıl ya? Bunun yeşili var ki. Dur dışarıya bak. Fırtına var, fırtına.
Ay ben açmayayım ben bunu. Fırtına var ya. Fırtına. Anne klimayı açayım mı ben? Şimşek çaktım da. Şöyle açayım mı klimayı? Kapat. Ha, açayım mı diye sordum da. Arkadaşlar demek ki açmayacakmışım. Ben yanlışlıkla açtım. Ne? Ay uyağı var. Ama yok böyle iyi. Şöyle istedim direkt. Uf, çok kötü şimşek çakıyor. Hop. En yüksek yerden buradan gideceğim, uçacağım. Bunu çok güzel gözüküyor şimdi. Uçurtmamı alacağım, gideceğim. Hadi bismillah. Uhu. Ay. Hah, böyle iyi ya, ben buradan giderim. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Biz de Sınar'la yaptık bunu. Hadi bismillah. Oy bir çakıldım. Ne oldu az önce? Ben ne oldu kızım? Ne? Odası yazalım. Bismillah. Ne oluyor? Şimdi buraya
Şimdi buradan hangi koltuğu seçebilirim ki? Şunu seçebilirim belki. Heh, tamam, tam oldu. Şimdi şuradan kediyi alacağız, sadece bir tane kedi. Hangi? Ben en çok sarı seviyorum. Sarı renkteki ya da kuş mu alacağım? Pamuğu alacağım. Pamuğa çok benziyor. Papağanmış ya. Neyse artık. Ay bismillah, ne oluyor? Heh, oldu. Kuş eklesek daha iyi olacakmış. Şuradan parayı ekleyeceğiz. Benim paralar. Para bizde, sizde ne var? Para bizde. Biriktiriyorum bunları diye düşünelim. Ay bismillah. Ay yeni kişiler gelmiş. Oo. Şunu alalım. Bunu buraya takalım. Parayı şöyle dümdüz yapacağız. Heh. Buraya da telefon. Telefon TikTok çekerken. Ya da bunu koyalım. Oğlum hiç yağmur yağacağını hiç düşünmemiştim. Keşke yağmasaydı. Çok güzel oldu. Para bizde, sizde ne var? Para bizde. Sanki kendisine 2 metre... Ne? Aa, bebek var, bebek. Ne bakıyor? Niye bakıyorsunuz bana ya? Gerçekten. Ve ya şöyle kal. Böyle. Wow. Aa, birisi kasayı soymuş. Wow. Ay. Wow. Neyse, ben odamda biraz PUBG Mobile oynayacağım. PUBG miydim? Ha yok.
Fortnite mi neydi ya, unuttum. Minecraft'ta mı oynasam ben? Bu ne? Roblox tasarım. Breakhaven oynuyorum. Oh yeah. Kimse bakmıyor değil mi? Ben şuradan neye elisem? Bir şey demiyorum. Son anda. Şuradan. Bunu eklerim. Dövüş yaparım. Oğlum, tırnaklarıma hiç bakmadım lan. Tırnaklarıma bakayım. Tırnağım yok benim. Lan kimse benimle konuşmuyor. Abi burada fena yağmur yağıyor. Hatta dur, hatta e, fırtına hatta fırtına çıktı. Ben çıkacağım ya. Sıkıldım. Dur mu? Melisa'ları sorayım. Ya da Desna'yı. Arayayım mı? Biz de o zaman videonun kapanışını burada bitirelim. Bir dakika. Yok, çevrimiçi değil. Şu an biz burada kapanışına başlayalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Zaten birkaç gün video yüklemiyorum. O yüzden özür dilerim. Çok ama çok özür dilerim. O yüzden bye.